Nang dage mâ kat nsang mak gum ze keliau tiau we nang dage hedau ni dau mak lau. Chize hedau na, Samuel du ne I pa nda tew ze rang de lei. Hera ne pechu mpau mai ge, ndai gene pechu mpau mei ne kau tew mei be chi ta dei ze, zei dau lak di ze, nrak chu lu ze, mui ding gene keliau tiau ze, Eli ne pechu ku mei za, ze pa ning ai ze bam lei. Kane pa kechum ria, pechu ku ze pa keliau chu di ne ga, Eli ze, Tingwang ne Samuel du ku ze kampau de lei be chi de lei. Chigum ze nang dage pe ze cham cheibe keliau tiaube wangchang lakbe, tew wangchang lakbe lungliaube. Mâ ge tew ai ze nang lung wangchang makbe nchui dau lei na. Hera ne kau ta tew ra hang achu ku ai lau. Ndai ge achu kau ta tew ra lau kacheube ze. Hing bam mak ze ku ze tatpat lau. Kathai lau. Kau ta tew ra lu ze. Ndaikau ge nang achu luneibe, kau ta tew luneibe la lau ze. Hing mak ze. Chize ku gereu ze nei gu lau. Zaine Hera mâ leine chi kam kau, pe ba ge mâ leine nsang siak bampeu ne, nang chu ngua gai gu, zu gai gu, zai tew nsang gai gu lei. Aize, Hera ne pelam rei wang ra hangge michu kube ze, aigumbe kakeliaube, mi dage wangchang makbe, milung keu makbe nchui gene du michu kube bambe ziegene. Chize nang kau tew lau ze, kathai gu ze, kelum ze, Hera dage tat gu zene, pampui ze nang dage ngau lei, sebe ze.